Shalom. Parhalado pasahaton, selamat hari Minggu tu sude ruas na mandohoti par mingguanon. Martua ma akan naro di bagasan Tuhani, mingguta sadarion, imana margoar, minggu palmarum. Topi mingguta sadarion, pinuji manaro di bagasan Tuhani. Tapuji madebata di bagasan lasni roha, ta endehon ma na dison doau Tuhaku. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amin. Asima roham diau ale Jahoba, ay targogot doaw, maras dorohaku dohot dagiku, alay angguaw, tuho doaw marhaporusan, ale Jahoba, nikudo, hodo di bataku, marguru tu tanganmu do aka parsoriaki, say palua maaw siyan tangan ni aka musuku, dohot siyan aka na mga lotong yaw, ale Jahoba, say unang paurak aw, ay hodo na puhujow, say palua maaw, marhite-hite hatigoranmu. Haleluya. Haleluya. Martangyang mahita, ale Tuhan Yesus, na matetar silang doho humokop hami hala pardosa, ala ni holong ni roham na godangi di hami, ajari mahami paingot-ingot ho, na targatong dihaw na pinasilang humokop hami, ay hodon haporusan nami, maradopon rimas ni debata dohot panorion ni patik, dohot panolsion ni doloha, say sesa jala urasi madosa siyan rohan nami, marhite-hitem tondim na badiyay, jala pargogoy mahami, maralohon roha sibu dohot hisap-hisap, dohot sakap-sakap ni rohan nami, laho mangihutok ko, na mangulu, jala na manggonggomi, rap dohot amay, dohot tondi parbadia, rodi sa leleng ni leleng na. Amen. Sa ingat Yesus Tuhan mi,
pati ni debata, imana tersurat di Sada Korintus onom ayat 20. Ai argado hamu ditobus, dibaheni pasangap hamu ma debata, marhite-hite daging muna, dohot marhite-hite tondi muna, ai debatado napunai. Ima sahatna, atong rak mangidogogo mahitasian Tuhan debata, laho mangulahon na kombar tupati nai. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na kombar tupati mi. Amen. Tabigima kor inahan na. Sianurungani dosaki Roh Tuhan Tuhan luang di mudarbi
Sianilagut ng ramuki, roa tuho, gabi na iyas na rohaki, Jesus aura tuho, sian holsa sonami, sian rundut kutu dameni, sian arsa kutu holomi, Jesus aura tuho. Tatopotima dosata tujolo ni debata martangiang mahita. Ale debata nami na marasi roha jalan nabadia ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang pigahali hami ro tujolom kuhilala hami rikot doa sini roham disaluhut hala pardosa ala ni ido umbain nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu pah katopot hami, tung na jok do hami manimbil sian akadalanmu na badiai, songon biru-biru na lilu. Say unang pabali hami sian jolom, ala ni dosa nami i. Aidang dihalo mohon roham hamatian ni akka pardosa, alay hubuan ni roha, dolomo ni roham, asa mangulu, sama saluhut hagedukon nami, dohot pangalasyon nami, marhite-hite pangulu nami nasa saday. Anakmu Tuhan Yesus Kristus, say pahot maasini roham dihami, marhite-hite panindangyon dohot hagogoon ni tondim parbadia, asa tarapul situtu rohan nami manjauho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bain hasangapon di goarmu na badiai. Amin. Tabege mahata baga-baga ni Tuhan debata, taringot tuhasesaan ni dosa. Songonondo hata ni Jehovah, unang ho mabiar, ayaw do siluluhok ko, nunga pola hujo guarmu, au napunaho, hasangapon madidebata na diginjang. Amen. Marendema ina Kamis.
Alami Tuhan Yesus, memuji-mujian, orang totong rohana, orang maridaan, orang susah di hasiangano, asal di tangana, nasonang koko. Alani Tuhan Yesus, marolo-polo-pau, ibanahu iutan, manam tu dialam, ibana dapato, asadaro aki, rodi banua gija, sai Jesus dohaki. Tabegema hatani debata, turpu epistel di minggu sadarion, natar surat di Yesaya 50, ayat 4, sahatu ayat siaa, tajahama margati sore. Urupan ni Jahobado na posona, na burju mangoloi ibana. Nunga dilehon Tuhan Jahoba tuau, dila sisean. Asa huboto pasabam rohani na loja, marhitesian hatai, say disungguli doau ganup sogot, dipatinggil pinggolhu marbinege songon sisean. Kutarehon do balik tanggurukku, tuhala na mga lisingiaw, dohot hurupku, tuhala na mamastapi, dang hutabunihon bohiku, maradopon haurahan dohot tijur. Jono do ibana, nama mitoriaw, ise naing maruhum dohotau, atong marluhut mahita, ise suhut aloku maruhum, di pajonok matuaw. Ima sahatna, martua do aka na tumangihon hata ni debata, jalan na upeotsa. Amin. Tabigima Qur'an.
Halea onitsa kitsa re ijur tali dohot pasta pasta tumitan osude alua onau na pogos siatanga isibolis alani hukukiha tumaribu alido. Bukan sadatan urung pinahonalin singin ama malum dibukaku nanirahaki doi odogale binuraha angapotan nangoluan alani hukujiho tumaribu alibo. Tahatidakon maha porsiatai, songon na dihatidakon ni dongan saha porsiaon, di sandok portibion, rak mahita mandok, au porsia di debata Jahoba, ido ama, pargogo na sodosan, na tumo palangit doot pano. Au porsia di Jesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na ditumbuhon ni si Maria, na gabi-gabian sian tondi parbadia, andorang sohahubuhan. Ido tuhata na tumahon na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanu toru dung ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohutu dosani. Di simay bana pay mamula sogo tu tanaon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia di tondi parbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria hatopan ka Kristen aka nabadia, dohot dia sani dosa, dohot dia tai na mandok, mula mangulu sogot daging ni halak naong mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amin. Abigima warta. Marindi makur gabungan.
KBG mati ting. Tikting dihuriata di bagasan mingguon, Minggu 2 April 2020 tolu. Guarni Minggu. Guarni Mingguta sadeorion ima minggul palmarum. Do tema, pinuji manaro di bagasan Tuhani. 2. Pertanyaan sektor. Mardomu di hari Jumat tanggal 7 April 2020 tolu nanengro, ima ari parningotan hamamate ni Tuhan Yesus, alanii pertanyaan sektor mansohot majolo. Jala diuduti mamuse di hari Jumat 14 April 2020 tolu. Tolu, dakdanak nasorang. Di hari Senin 27 Maret 2020 tolu, naung salpu di basa-basa hontu hata dosada dakdanak boru, tu keluarga Leonardo Nababan, inang Mary boru ambarita. Hipas do dakdanaki songoni nang natorasna. Alamat keluarga Jalan SMP 135 RT 6 RW 12 nomor 27 Pondok Bambu. Ruas sektor tolu wik 10. Paralhado dot sude ruas nihuriata pasahaton selamat. Saya ditabai tuhatama pasu-pasu tu natoras laho pagudang-gudang dakdanaki. 4. Warta Dewan Koinonia. A. Seksi Paropuan. Sadarion Minggu 2 April 2020 tolu, dung sidung parmingguon arian, di patupa seksi Paropuan do latihan kur, maringanan di gerejaon. Pinangido tu sude anggota punguan Ina Kamis, Ina Hana, Ina Gracia, dohot pu paduan suara Serenity asa hadir di acara latihani. B. Seksi sekolah minggu. Dalam rangka parheheon anak sekolah minggu, dohot lao menyambut pesta jubilium 50 tahun HKBP Pondok Bambu, sadarion Minggu 2 April 2020 tolu, dung sidung ibadah sekolah minggu, di patupa huriata do perlombaan di horong sadaa 2 tolu dohot opat, maringanan di aula gereja. C. PA Remaja. Di hari Sabtu 8 April 2020 tolu, mulai pukul 10 walu WIB, di patupa huriata do PA Seksi Remaja, ima nani uluhon amang pendeta P Pandiangan MTH. Nats PA di enet sian 2 Timotius bidu 2 ayat 22 sahat tu 26. Pinangudo tu sude anggota remaja ni huriata, dohot pelajar sidi asaria mengikuti PA tersebut meringanan di konsistori. 5. Rapat Parlado. Sadarion Minggu 2 April 2020 tolu, dung sidung parmingguon arian di patupa huriata do rapat Parlado, ima lao mengevaluasi parhepengon ni huriata periode bulan Januari 1 Maret 2020 tolu. Pinangido tu sude Parlado ni huriata asaria mandohoti acara parapotoni maringanan di ruang konsistori. Onom, ibadah malam pasion. Lao manomu-nomu ari parningotan hamamate ni Tuhan Yesus Kristus, di patupa huriata do ibadah pasion selama tolu hari, mulai tanggal 4 satu tanggal 6 April 2020 tolu, masuk pukul 10 sia 30 WIB. Pinangido tu sude ruas ni huriata asaria mandohoti ibadah pasioni. 7. Ibadah Jumat Agung, parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus. A. Ibadah Jumat Agung sekolah minggu. Di hari Jumat 7 April 2020 tolu, ima ari parningotan hamamate ni Tuhan Yesus,
Di Patupahuriata do parmingguon anak sekolah minggu masuk pukul 7 WIB. Pinangido tu sude natoras anak sekolah minggu asama dasdasi ianokotai ro marsikola minggu. B. Ibadah Jumat Agung Umum. Di hari Jumat 7 April 2020 di Patupahuriata do ibadah Jumat Agung Umum masuk 2 kali. Ibadah pukul 7 WIB marbahasa Indonesia sekaligus marulaon nabadia. Ibadah pukul 10 WIB marbahasa Batak sekaligus marulaon nabadia. Walu ibadah ulaon nahohom. Di hari Jumat 7 April 2020 masuk pukul 10.04 WIB. Di Patupahuriato do ibadah marulaon nahohom. Pinangido tu sude ruas ni huriata asaria mandohoti acara marulaon nahohomi. Sia ibadah pesta Paskah. A. Buah-buah icuk. Hari Minggu sia April 2020 di Patupahuriata do pertanyaan buah-buah ijuk masuk pukul 5 WIB maringanan di gerejaon. Pinangido tu sude ruas songonin nang anak-anak sekolah minggu asaria mandohoti acara buah-buah ijuki. Dung sidung acara buah-buah ijuki di Patupa anak-anak sekolah minggu do perlombaan di horong masing-masing, yaitu horong sada A mencari telur, horong sada B menghias gambar salib, horong 2 lomba estafet membawa telur, horong tolu dohot horong 4 menghias telur. B. Ibadah Paskah Parjolo. Di hari Minggu sia April 2020 ima pesta Paskah Umum Parjolo di Patupahuriata parmingguon songo nasomal. Ibadah pukul 7 WIB berbahasa Indonesia, ibadah pukul sia 30 WIB berbahasa Batak. C. Ibadah Paskah Padoahon. Di hari Senin 10 April 2020 ima pesta Paduahon parningotan Ari Haheheon Nituata Yesus. Di Patupahuriata do parmingguon masuk pukul 10 sia 30 WIB. 10. Panitia Pesta Jubileum HKBP Pondok Bambu. A. Basar Panitia Jubileum. Di Minggu Tasadarion 2 April 2020 dung sidung parmingguonon pukul 7 WIB dohot pukul sia 30 WIB. Huriata melalui seksi dana Panitia Jubileum naeng patupahon kegiatan penggalangan dana melalui kegiatan bazar. Pinangido tu sude ruas ni huriata asa dohot berpartisipasi di kegiatan ini. B. Technical Meeting Perlombaan Jubileum. Di Minggu Tasadarion tanggal 2 April 2020 dung sidung parmingon Arian di Patupa Panitia Jubileum do Technical Meeting untuk sude event perlombaan. Pinangido tu sude PIC manang koordinator masing-masing event antara lain vokal group, gerak jalan santai, lomba memasak, asa hadir mengikuti technical meeting maringanan di aula gereja. C. Anon dung sidung parmingguonon Arianon Panitia Pesta Jubileum naeng pasahaton laporan pertanggungjawaban tahap pertama meringanan di ruang konsistori. Sapulsada ucapan terima kasih. Parlado dot sudir ruas HKBP Pondok Bambu pasahaton mauliate te keluarga NN naung menyumbang 5 botol anggur perjamuan kudus ima tuha perluan acara marulaon nabadia di Jumat Agung. Tuhan Yesus memberkati. 12 ruas Namar Sahid. Di bagasan Parsahiton do ruas ni Pahuriata sada Amang Sem Daniel O Simanjuntak
Nuaeng sedang dirawat di ruang ICU Rumah Sakit Harapan Kita, Ruas Sektor 2, Wik 8. 2. Inang Nyonya Marlina Boru Hutajulu, Nungamulak Tujabu dung 3 hari dirawat di Rumah Sakit Iyadika, Ruas Sektor 2, Wik 5. Tolu. Inang Nyonya Siti Utari Hutagaol Boru Hutasuit, Nungamulak Tujabu dung 3 hari dirawat di Rumah Sakit Premier Jatinegara, Ruas Sektor Tolu, Wik 12. 4. Inang Nyonya Simarmata Boru Sagala, Nungamulak Tujabu dung 3 hari dirawat di Rumah Sakit Pon Cawang, Ruas Sektor Tolu, Wing Sia. Taboan Madi Bagasan Tangyakta Asatumibu Hipas di Hilala Roha Nasida. 10 Tolu Parhepengon, Pelean Tuhuria 17.124.022 rupiah. Pelean Tu Pusat 10.280.155 rupiah. Pelean Tu DSH 10.322.100 rupiah. Pungu Masude 30.730.287 rupiah. Songoni matikting di Huriata di Bagasan Mingguon, sai di pasu-pasu tuhatama sude pakobasion dohot peliani bayan sangap dohot puji-pujian di guarni tuhata. Tapuji ma tuhata sian buku ende nomor 430 uhut papungu pilihan. Ai ditanda homuali nama baut sian Golgatai sian natar silang disi nama kokok kepadosai nang baledosan sai doi disarpui dosa minang ulu nagumogodo tuhami nungasakti lisan tonu Iasto di ba ro
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Taparadima roha dohot pikirata dinang marsaur hitarap dohot hatani tuhatta. Ima natar surat di Evangelium Markus biddu 10 sada. Markus biddu 10 sada mamuk kamay sian ayat sada. Tolhas may tu ayat 10 sada. Songonon ma didok disi tapai hutihut ma. Di bongoti Tuhan Yesus dohuta Jerusalem. Dungi dina lam jonok nasida tuhuta Jerusalem. Tu Betfage dohot Betania. Na dilabung ni dolok jetun. Disuruh Yesus ma sisean na 2 halak. Didokma tu nasida. Lako mahamu tu sosor na dijolo munaan. Jadi disi bongot hamu tu si. Dapot hamu ma tabat disi sada anak ni haludi. Nasodung dope hinudulan. Har-hari jala tuguhamu mai tuson. Jadi molotung adong namad dok tuhamu. Namarhua dohamu. Dok hamu ma. Na rikot doi di Tuhani. Jala tibudo pasuangon nai tuson. Borhat do nasida. Jala dapot sado anak ni haludi. Tabat dikan harbangan ni alamani. Jadi ditanggali nasida ma. Dungi adong ma halak na jongjong disi namad dok tu nasida. Namarhua dohamu namananggali anak ni haludi. Jadi didokma songon na tinonahon ni Yesus tu nasida gabe di pasobbuma. Ditugu nasida ma anak ni haludi tu Yesus. Dia pehon ma ulus nasida tu atasna. Jadi marsihudul ma Yesus disi. Jala torop do halak akkana pahebakkon ulus nasida tu dalani. Nadeba manaliki akka bulung rata sian ladangi. Laho mangaparhon tu dalani. Ia akka nadijolo nang akka namangihut sian pudi. Sai majau-jau do hosianna pinuji manaro marhite-hite gowarni Tuhani. Pinuji ma harajaun ni amat tadaut naneng ro. Hosianna ma digijang ni gijangan. Jadi bongot ma Yesus tuhuta Jerusalem sahat tu bagas joroy. Jala dung takas dibereng sude ruar ma ibana muse laho tuhuta Betania rap dohot na 12 ala naungbut ari situtu. Di damang dohot dainang ido sahat ni turpuki. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Adong ma 4 hal
nanaing si pasahaton ni turpuk jami taon tuhita. Na parjolo mai tung takas di dokon nak kinon bahwa Yesus memberikan perintah kepada para muridnya. Parsuruan ni Yesus tuaka siseanna. Jumulo adong sakap molo nanaing mangula si ulau kita. Sakapi ikut denggan di paradi. Ya. Setiap kita hendak melakukan sesuatu pekerjaan, harus terlebih dahulu kita membuat perencanaan yang baik. Dan rencana itu harus matang kita persiapkan. Adorang sobongot dope Tuhatta Yesus. Disuruh Yesus do dua halak siseanna. Parsuruoni bertujuan laho mabuan sada anak ni halode na sodong dope hea dihuduli na tongon tabat diharbangan ni alamani. Asa di hari nasida talii asa malua jala dibuan tu Yesus halodei. Amanginang nahinaholongan taringot tu halode nahinudulan ni Yesus sudah jauh sebelumnya dinubuatkan oleh para nabi. Nung jumolo disurirakon akka panurirang. Aha nanaing masa tu Yesus. Dan sebelum dia memasuki kota Yerusalem. Zakaria bidusia ayat sia. Maria ia situtu maho ale borusion. Marolopolok maho ale beru Jerusalem. Boy tatarucon. Idama naroma rajam tumopoto. Partigor ibana jala parsimonang. Naserep dorohana jala marsihudul di halode dohot di anak ni halode inahina. Imana kinon natadokkonya kamang dotaminang segala sesuatu dalam kehidupan kita ini perlu kita rencanakan. Demikian juga Tuhan. Jauh sebelum peristiwa, jauh sebelum kejadian, Yesus memasuki kota Yerusalem sudah dinubuatkan oleh para nabi. Maria ia situtu maho ale beru Sion, marolopolok maho ale beru Yerusalem. Akka ulaon di tonga-tonga ni parngoluatta, di tonga-tonga ni huria, ikon taulaho ni di bagasan las ni roha, dohot pangaradeon, penyambutan harus dilakukan
dengan sukacita. Ini yang selalu saya katakan Bapak Ibu Saudara-saudara. Jangan kita pernah berpikir dan merasakan pelayanan di tengah-tengah gereja itu, dimanapun kita berada, apapun yang kita lakukan, jangan anggap itu beban. Tetapi kita harus mensyukuri, bersukacita di dalam melakukan. Idama naroma rajam tumopoto. Apa artinya manginang? Artinya adalah perlu keterfokusan. Unang maparrohado pikiran. Alay ikon fokus kepada apa yang akan kita lakukan. Amin. Ido. Ikon fokus dok. Unang mapar. Jalahi tapi na marmingguan na beribadahon. Ikon fokus dok. Unang jo lauru pani rohatta. Bohado naing pesanaki. Tabudo naing. Ya, begitu ya? Jangan dulu. Fokus dulu kepada ibadah kita, amanginang. Pasti enak lah. Karena malu sudi ruas ni huriat haka bibi podu barbon taringok tu namang lokpa. Dan pasti enak. Alay enak pi, lebih enak firman. Amin. Amin. Ya. Hidup. Dia ka ulau tai, pakko basyo tai. Saya diajari Tuhani dohita. Ya, amanginang. Ninna Yesus. Molo adong nama dok. Nama ruwa dohamu. Alusihamuma. Narikot di Tuhani doi. Narikot di Tuhani doi. Jadi amanginang ada ulaon, adong pakkubasion ulaon yang menurut ulau di tonga-tonga ni huria, ulau nabalga. Ima jubileum 50 tahun. Dan yang dohonok kurpani song non. Roma rupani panitia manopot tita. Roma rupani panitia manopot tita. Disigat marupani hajuk tay. Tetu dohonot tado kita nak punah haju ton. Maruway, basa bukaw mo. Imadainang. Neng mabuat narikot di Tuhanido. Buhado, radi dohamu? Radi dohamu? Maul nai. Radi dohamu? Radi dohamu? Puji Tuhan. Narikot di Tuhanidoi. Ya, amanginang. Narikot di Tuhanidoi. Baka diudu tidak kamu se jalati budo pasuangon nasida. Jadi amanginang firman Tuhan mengatakan nasihat debata mulak tu debata. Sebagai apa? Ucapan syukur kita. Nanang dohonok kumuse amanginang unang borat rohatta laho marsi lehon-lehon.
unang borak rohatta marsilehon-lehon. Pasti do amanginang, pasti do. Yang tinggal itu lebih besar di kita. Begitu ya? Yang tinggal di kita itu lebih besar. Aleholani, amanginang ingat. Firman Tuhan mengatakan, ay di pasu-pasu de batado, akka na iyas rohana laho, mga lehon. Jadi ada timbal baliknya amanginang. Ada timbal baliknya. Ya. Namarhua dohamu, alusi hamuma, narikot di Tuhanidoi. Jala tibu pasuangon nasida. Amanginang molo sian alus nanilehon ni Jesusi tu sisiani, ya, di ayat 2. Hal itu, Yesus antara pemilik itu sepertinya sudah pernah berbicara. Kan begitu. Jadi ayat 2 menunjukkan pada persetujuan yang sudah dibuat Yesus dengan pemiliknya. Dan inilah Bapak Ibu Saudara-saudara, dan inilah contoh tentang wawasan keilahian Yesus. Lapatanna, kuasoni debata, kuasoni Yesus mangula dinapuna haludei. Ay dangadong perdebatan. Dangadong dialog. Dung didok ko siseani narikot di Tuhanidoi. Apa yang terjadi? Sian bulus ni rohana do mangalehon haludoi buanon ni siseani tu Yesus. Dang apala adong suku-sukun ni siseani, jaladang adong pola dialog siseani hatani Yesus. Bahkan demikian juga pemilik keledai itu. Jadi manakino namanginang parsuruoni, mari kita laksanakan sian ias niroha dohot sian nasa gogota. Itu yang pertama. Yang kedua Bapak Ibu Saudara-saudara amanginang roh Yesus mabuan hadameon. Persihudul do Yesus di atas ni halode na sodong dope dihuduli. Ala ulaun nabadia do ulaun ni Yesus jala ulaun nabalga situtu. Ima laho maperbadiai bagas joro. Jala Yesus ima Tuhan nabadia. Tuhan yang Maha Kudus. Nabongot tuhuta Jerusalem. Laho mabuan hadameon. Dohot las niroha. Naik konro marsihudul di atas ni haludi. Molo di hari tali ni haludei natabati marhite parsuruan ni Yesus. Namarlapata doya manginang tuhaluaon dohot tuhanguluan di bagasan Tuhan Yesus Kristus dohita dibuan. Tuhaluan dohot tuhanguluan na di bagasan Yesus Kristus dohita dibuan. Ibadah do Mesias na patulus baga-baga ni dibata. Jadi roh ibana mabuat dame, roh ibana mabuan las ni roha tutonga-tonga ni paranguluotta. Tuak kana porseya di ibana. Napatuluho na manginang. Parsidohot mahita. Manomunomu haroro ni Jesusi.
Dinabongot Yesus tuhuta Jerusalem torop dohalak na pahebakon akka ulos na sida tudalan. Nadeba manalihi bulung rata. Torop dohalak na majauhon Hosianna pinuji manaro marhiti-hiti gorni Tuhani. Pinuji ma harajaon ni amat Daud naneng roy. Hosianna ma digidjangan. Pahebang akka paheyan. Dohot mga parhon rating nihau. Ima songon sada ulaon lahu pasangapon akka raja manang panurirang hatihai. Jala tadda nilas niroha. Dijakkon na sida Jesus. Songon raja nasangap. Nang peulaon na somaliak kamang dotang winang. Dihalak Jahudi. Lahu majakkon akka raja. Marhiti paheyan. Dot akka rating nihawi. Alay. Sadado pakirimon na sida. Ima. Ang giat ma niyan ro Mesiasih. Raja Hadameon. Ulubalang nagugu jala natigor. Itulah pengharapan mereka. Karena memang kehidupan mereka pada saat itu menginang. Buhaman na di bagasan penjajahan ni halak Romawi. Kekaisaran Romawi. Berada dalam ketertekanan. Somal na do halak namar sitaonon makirim di haluaon. Somal na do halak na di bagasan arsak makirim dia pulapul. Somal na do halak na di bagasan parsahiton makirim di hamamalum ni parsahiton na. Demikianlah umat Tuhan kala itu berpengharapan akan kedatangan Mesias yang akan membawa kedamaian, yang akan membebaskan mereka dari ketertekanan bangsa Romawi saat itu. Nung ngarobe Yesus anak ni si Daud. Napajongjong harajaw ni di bata. Di bagasan holong doho dame. Holan itu tuwa manginang. Kurang do panadaw na sida. Ala memang pakirimon na sida. Raja Nanang Roy parsihudul manyan di atas ni Huda orang. HP Raja Nanang Roy tutong-atongan nasida jalanung ngaro tutong-atongan nasida parsihudul do di haludi. Mabuat dami. Ya, mabuat dami. Pajongjong Hadameon. Di tonga-tonga ni parnguluan ni akkajolma na porsea di ibana. Dia deho do deho sianna. Laho mangido tu de bata. Asaro de bata. Peluahon nasida. Marhiti haroroni si peluai. Di pasahak nasida puji-pujiat tu de bata. Dohot pasu-pasu tu natoropi. Di pasu-pasu ma naro di bagasan gowarni Tuhani. Pinuji ma harajaon ni amat Daud Nanang Roy. Di damang dohot dainang nahinaholongan di bagasan Yesus Kristus tuhatay. Makirim nasida di haroroni Mesias. Alay dang ditadda nasida Jesus songon Mesias. Ala ditagam nasida na ikon ro Mesiasi songon raja na hudul di atas ni Hoda dohot marhite pahean nauli jalana arga.
Dang ditagam nasida, mesiasi nungaro di tonga-tonga nasida. Marhite haludi. Naro laho pamonakon maralohon hamatean. Jala pajongjong harajaw ni debata di bagasak kolong dohok dame. Inuji ma naro di bagasan Tuhani. Pinuji ma naro di bagasan Tuhani. Na parjolo amang inang gabi sisean na satia mangihuto Jesus di bagasan uduk dohot panguluyon na bulus. Napaduahon pinuji manaro di bagasan Tuhani. Pasahat puji-pujian tu debata. Marhite roha na iyas. Pilihan na husus. Marhite hibul ni roha. Unang mardua roha. Laho mamuji pasangap debata. Alani damang dohot dainang nahinaholongan. Pinuji manaro marhite-hite goar ni Tuhani. Tajak koma Jesus si pardamay. Tajak koma Jesus si parholongi. Tajak koma Jesus para si rohay. Tutonga tonga ninguluta. Di roha do di pikirata. Marhite na sa totok kita. Ringgas mangulahon na nidok ni debata. Amin. Martangya kita. Melihat tema Tuhan dihatam. Nang saur tu tonga-tonga ni parmingguan nami di minggu Arianon. Lehon magugu. Lehon mahatawon di ganup hami. Lehon pangatusion. Asa marparbui hatami Tuhan di ngulu nami. Bain puji-pujian. Hasangapon di guarmu na badiay. Pasu-pasu ganup hami ruas ni huriam rapdot aka parhaladom. Pasada rohadot pikiran nami. Dinalaho mangulahon parsuruomi. Dinalaho mangulahon aka ulahon pakubasion. Di tonga-tonga ningulu nami. Naung pinasahatmu tu ganup hami marsada-sada. Jala setotong Tuhan. Setia hami. Mangihutoko. Tung aha pe Tuhan namasa di ngulu nami. Tuksongo dia pe Tuhan. Rumang do ragam ni aka parnguluan. Na hubulus sami. Ikon setotong ma Tuhan. Pujion nami. Goarmu. Nabadia nagukwaso dohot pasu-pasui. Pasu-paso mo matotong Tuhan ng aka ulaon, aka pakubasion, di tonga-tonga ni Huriam hakabipi podok bambuon. Patulusom mo ng sakap ni Huriam, di pesta jubileum, nanayang ulahonon nami, tu bulan Juni, Julion. Pasu-paso ng akkaulaw nami. Pasu-paso ng ngulo nami Tuhan. Asa rade hami. Asa parsidohot tami Tuhan. Manupahi ulaw ni. Siyan nasa roha. Siyan nasa pikiran. Siyan nasa pasu-paso na hujalo kami siyako. Upasatay ma Tuhan. Sa luhuk na akkaulaw ni. Akapakubasyon ni. Tugonggoman ni holong dohot asini roham. Say homa na madongani na mamasumasu parnguluan ni Huriam hakabipi podo bambuan. Lau suwa kami tuan akaruas ni Huriam. Natongon marulang tahun
di Bagasan Sadarion tanggal 2 April satu tanggal 8 April 2020 naneng ro 24 halak. Mulia tema Tuhan dia sini roham dok didenggan di basam nang pasu-pasum na pinasahatmu tuak ka amang inang nami tuak ka haanggi iboto nami nang tuak ka yanakon nami dilehoko Tuhan umur nagajang dinasida dilehoko Tuhan hahipason dohot lasni roha dinasida nasopola Tuhan targuarak kami guar nasida sada-sada alepos doha nami Tuhan asini roham dok denggan di basam totong madongani mangaramoti nasida di pardalanan ningulu nasida diakka sakap nasida diakka ulaun nasida nang diakka parsikolaan nasida pe setotong ma pasu-pasommu lehonommu bisuk nang hapistaran patukommu Tuhan akan narikot si pakyon nasida di tonga-tonga ni parnguluan nasida Tuhan jaho pada bata amanami lau subuah kami matotong akar ruas ni huriam na di Bagasan parsahiton nang mulak siar rumah sakit dohot na menjalani perawatan dope di rumah sakit ima Tuhan amang nami amang Sem Daniel o Simanjuntak natongot Tuhan menjalani perawatan di ruang ICU di rumah sakit harapan kita. Ruas ni Huriam sektor 2 wikwalu. Upasatay ma Tuhan saluhu na proses pengobatan dan tindakan medis na nidalani ni amang nami. Homa Tuhan nama masu-masu. Martu pasaluhu na Tuhan di Bagasan Haulion, di Bagasan Hadengganon. Jala taruli amang nami di hamamalum ni parsahiton. Taruli amang nami digugu na baru dohot dilas ni roha. Patuk Tuhan akan narikot si pakyaw ni amang nami keluarga di tonga-tonga ni parnguluan nasida. Dangadok Tuhan nasuboy tarpatu pahoding ulu nami. Dangadok parsahiton nasuboy di pamalupo. Aitung saguru di hodo Tuhan ngulu nami jolma na tinopamon. Tuhan jahu pada bata. Lau subuah kami inang nami, inang Marlina Hutajulu, Boru Sirait. Naung mulak Tuhan sian rumah sakit. Dung piga-piga are Tuhan menjalani perawatan di rumah sakit Yadika. Suang songon inang nami, inang Siti Utari Hutagaol, Boru Hutasoit. Naung mulak sian rumah sakit. Rumah sakit primer. Ruas ni Huriam sektor 3 wik 12. Suang songonima nang inang nami. Inang Simarmata Buru Sagala. Nang mulak Tuhan sian rumah sakit pon. Dung piga-piga ari menjalani perawatan. Moliate madiho Tuhan. Jala tuhoro totong pasaton nami na sida saluhuna. Di masa-masa pemulihan. Sidelanan na sida. Cetotong matuhan ramoti dongani. Pargugui jala patau akka inang namion. Asa taruli na sida di hamamalu ni parsahiton nasikop. Asi ni roham do denggan ni basama napatukon akka narikot di tonga-tonga ni parnguluan na sida. Tuhan jaho pada bata nang ulaon di tonga-tonga ni Huriam di minggu sadarion. Tuhoma totong Tuhan hupasahat tami. Asa sehoma Tuhan namadongani hami di bagasak kolong dot asini roham. Di bagasan gonggoman ni pasu-pasumma ngulu nami. Asa saluhu na Tuhan akka ulaon na naing sulahonon nami. Martupa di bagasak kaulion di Bagasan Hadengganon. Alay jumulu mauras. Jala sesak kadusa ng pangaloson nami. Asa tama jala talupay midadupammu. Macalo pasu-pasum dohot asini roham. Di Bagasan Kristus Yesus Tuhan. Syokop si paluhami martangyak kami tuho. Amin. Tapuji Tuhata, marhita na maredde hita sian buku edde 412. Mamuka sian ayat sada, laus tapasahat ma piliata na paduahon dohot patuluhon. Hindi didolok.
Tatangnya koma piliata. Ali di bata amanamin na di banua gijang. Kodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upas saat tami ma siyan na nilihom mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julong. Pasu-pasu may jala ramote. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo. Ito nga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asa lam hutad dahami. Godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asa lam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang. Say pinarbadia magwar. Say Roma harajaw. Say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sedarion hanguluan siap hari. Sesa madusa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihot tu pangucunan. Balua mahami sian pangago. Bagasad dame jalo hamu mapasu-pasu siat tuhat tadi bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala di pasaurhon ma damena tutoddim. Amin. Shalom inang, di hamu inang nami bungalina kami sudahana dohot gracia dohot serenity unang jomulah hamu inang da latihan kor hita sonari molate di hamu salut na butima.